Azul, awal s tmara yis-wen, yis-kent ɣer tejmilt i d-yellan ilmend n wass-agi. Yiwen n ufennan, yiwen n tgejda n teqbaylit, d yiwen daɣen i d-yefkan aṭas i yidles-nneɣ amaziɣ, wagi d Dda Belxir Muḥend Akli, umi nsuṣel talwit d ṛṛeḥma ɣef lǧetta-ines. Nessaram d akken d tajmilt i d-yellan akked lxaṭer n yifennanen i t-iḥemmlen d wid yakk daɣen i iḥemmel. Ihi, yid-wen Naǧat Ḥadid i d-yerzan seg temnaḍt n At Dwala, d yiwet n tneɣmast, d yiwet daɣen n tmedyazt i iqeddcen ɣef yidles s umata. Akkagi nettak-d tiɣri deg wayen nettwali di tmetti, ama d ayen yeɛnan akkagi tasuta n tura, ama d ayen yeɛnan daɣen tasuta taqdimt. Ihi, aseggas-a xtareɣ d akken ad rreɣ yiwet n tejmilt i Dda Belxir, imi d yiwen n urgaz i tt-yuklalen. Ssarameɣ d win akk ara d-yilin di lxaṭer-nwen, u d win merra ara wen-d-iɛeǧben. Qqareɣ-as: Tajmilt i Dda Belxir, ay udem n lxir, ay izem n iserraǧen. D tigejdit n teqbaylit, win s-yeslan i ṣṣut-ik, yekkes-as unuɣnu dayen. Sgunfu di talwit, aṭas i d-tefkiḍ i teqbaylit. Teddiḍ di lebɣi n medden, teddiḍ di lebɣi n medden. Tanemmirt-nwen s umata. Azul i tikkelt nniḍen, ssadaɣ sslam d ameqqran ara s-weṣleɣ yiwet n tdukla, tagi d tadukla Jeunesse Askren, i iqeddcen ɣef yidles-nneɣ diɣen, ɣef yidles tamaziɣt s umata, anda tella tejmilt ad tawḍen, anda yella wayen yelhan ad tawḍen. Ayagi yani s rrezg meqqren, d tajmilt yani yuklalen ula d nutni. S-nini tanemmirt i yal yiwen d yiwet i iqeddcen deg-s. Tanemmirt-nwen s umata. Azul, awal s tmara yis-wen, yis-kent ɣer tejmilt i d-yellan ilmend n wass-agi. Yiwen n ufennan, yiwen n tgejda n teqbaylit, d yiwen daɣen i d-yefkan aṭas i yidles-nneɣ amaziɣ, wagi d Dda Belxir Muḥend Akli, umi nsuṣel talwit d ṛṛeḥma ɣef lǧetta-ines. Nessaram d akken d tajmilt i d-yellan akked lxaṭer n yifennanen i t-iḥemmlen d wid yakk daɣen i iḥemmel. Ihi, yid-wen Naǧat Ḥadid i d-yerzan seg temnaḍt n At Dwala, d yiwet n tneɣmast, d yiwet daɣen n tmedyazt i iqeddcen ɣef yidles s umata. Akkagi nettak-d tiɣri deg wayen nettwali di tmetti, ama d ayen yeɛnan akkagi tasuta n tura, ama d ayen yeɛnan daɣen tasuta taqdimt. Ihi, aseggas-a xtareɣ d akken ad rreɣ yiwet n tejmilt i Dda Belxir, imi d yiwen n urgaz i tt-yuklalen. Ssarameɣ d win akk ara d-yilin di lxaṭer-nwen, u d win merra ara wen-d-iɛeǧben. Qqareɣ-as: Tajmilt i Dda Belxir, ay udem n lxir, ay izem n iserraǧen. D tigejdit n teqbaylit, win s-yeslan i ṣṣut-ik, yekkes-as unuɣnu dayen. Sgunfu di talwit, aṭas i d-tefkiḍ i teqbaylit. Teddiḍ di lebɣi n medden, teddiḍ di lebɣi n medden. Tanemmirt-nwen.